Yuɣal-d di taggara ugeffur-nni i ttraǧun imezdaɣ n tmurt n Leqbayel s ccuq, akken qqaren, kul yiwen iwacu iwumi t-yettraǧi. Yebda ugeffur-agi s usmin cwiṭ ṣṣbeḥit n wass n letnin, uqbel ad d-yeɣli d icercuren i tmeddit n wass akked deg yiḍ n wass n letnin ar tṣebḥit n wass n ttlata. Ihi akka tewwet lehwa s waṭas, ladɣa deg idurar, akken ɣ-t-id-nnan kra imezdaɣ. Ageffur-agi i iḥuzan At Wasif d tamiwin i ten-id-iqerben, yewwi-d yid-s tuɣalin usirem, imi yebda uqelleq uqbel aya yettili-d ɣef nnqas n waman deg Ugelmim neɣ deg ubaraj n Taksabt ideg i ttessen aman aṭas imezdaɣ deg-s. Nnivu ubaraj-agi-ni neɣ ugelmim-agi ameqqran iṣubb armi d 54 ɣef 100 n wayen yettawi, akken t-id-yenna unemhal n weḥric n waman n lwilaya n Tizi Uzzu ass n letnin di ttawilat n tɣamsa n Baylek. Lqella n waman d yiwen n weɣbel i yettazzalen diɣenni i kra n tamiwin nniḍen n tmurt n Leqbayel, am tin n Buzgan, anda mazal ikemmel ucuddu neɣ le rationnement n waman, imi taɛwint Uderdar deg At Ziki, anda d-ttawin aman i lɛerc merra, neqsen waman-is ula d nettat i lqella n tiqit igenni. I tikkelt tamezwarut i d-tella lḥala-agi di tmurt n Leqbayel, imi melmi kan i lexxer n nuvember d ubeddu n nuvember, amer d lebɣi, d adfel am wagi ara d-yilin deg wussan am wigi. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu. Maɛlic.